va faire comme un petit magasin. Tellement beau. Ouais. C'est inspirant de faire ça. Ouais, je vais aller m'en chercher d'autres. C'est moi l'escargot. J'ai appris à faire confiance aux enfants, mais il y a comme un chemin qui se passe. Dans le fond, c'est ça notre petit sac à dos dans nature. On le... En arrière. Fait que ça fait toute la différence quand on reste à voir. Une lettre officielle. Elle rêve depuis longtemps de devenir une conscience. Notre créativité stimule nos talents. On va vous aider, mais vous allez sur plan de formation. On sent la chaleur, là. Ouais, on est bien chaud. Mais on est bien. C'est le hibou qui se perche un peu partout. On travaille notre